I will have finished. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. They have a cold. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. Mae annwyd arnyn nhw. These are worse than the others. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. When exactly did they phone? After she left or before she left? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? You are far too close. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. I moved to Wales 10 years ago. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. This year, February will be longer than March. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. An eye for an eye. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Llygad am lygad. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Is Brittany bigger than Cornwall? Yes. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. I was expecting the table to be heavier than this. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Either you eat your food or you go to bed straight away. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod.